Iti Masakbayan. Pamateg ti Ama. Anthony Iho, talaga ka di apatuloy am ti mapani di Amerika? Saan ka din nga agbaliw ti pangedeng mo? Wen papa. Kayat ko ti makailiw-liwag iti panang i-break kanyak ni Mabel. Iso at talaga patuloy akong tipanggap ko. Ay, numabalin. Diyak ko makaya ta pumanaw ka. Gaputa maikawak lakit di ti kaawan mo dito'y balay. Ang manyang arod ngay. Basta umawag kanto kumakanayo ninto nadaka ni Jay, ha? Kan nadam ti bagim. Wen papa. Di ka agdanag. Awagan kayo to akanayan. Uray da kayo. Annadan nyo kumamat ti bagiyo. Awan ti pagdanagam kanyak, iho. Manang Doray, da kayo kumanti makaamo dito'y balay, ha? Di yo kumabaybayan ni papa. Ay, wen, Sir Anthony. Di kay madanagan. Tadi mi baybayan dagiti trabaho mi ditoy. Kastamutan, adi mi baybayan ni papayo. Agyaman akarod no kasta, manang. Ay, malidayan kami launay iti yada yuyo, sir. Gaputaawan tuntikad kadwami dito'y mansyon. Saan mo't ngamin ang makaid na ni Sir Victor ditoy? Di na pa'y maasikaso ni papayo. Dahit ang arod ti parikot kan kwa na, manang. Laklakayanan ni Manong Victor, gamawan manaknakam na. Sapay ko ma, tanumaadaan to iti pamilya. Agbaliw ko man, tapno saan to kat nakakaasi ti agbalin nga asawa na. Sapay ko mga roda, sir. Kasano da ito yan, Victor? Masikugak ko man. Anya ti aramidon ta ita. O di iyawid ka di mansyon. Imbagakmut kan ka, saan ka abaybayan, Janice? Saan nga ta nga agungot ti ama, kan ti kabsat mo? Lapay ko mga gungot da. Awan mo ti maramidan da, no bilang? Basta di nakbaybayan, Victor. Sapay ko matasan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak. Wen, promise. Saan to ngagbaliw ti panagayat ko ken ka? At tuyan dagiti agas yo, Sir Roman. Agyaman na, Doray. Iti sumlatan di talamisaan. Sige, sir. Ay, makapaikawamot ti kaawan ni Sir Anthony dito balay. Ay, pudno day ta, Doray. Awanan ti mga asikaso kanyak. Mabalin latamat nga agsarita kami ti cellphone. Sunalaang tadumalata no adda dito'y balay. Sana bali, sir. Ta asikasuwan da kayo. Nay. Addan ni Sir Victor. Mabit laang, sir. Tamapan ko ilukat ti gate. Welcome dito US in San Antonio. Nabayagan asanta nagkitkita. Takasanumat ngamin. Jakon masangot ag bakasyon iti Pilipinas. Wen nga rod insan, imbaglangan tadda ka dito eh. Iso asaanak unay am homesick. No apay met ngamin nakayat mo ti umay dito eh. Kat nagmayat to pa'y ti biyag mo iti Pilipinas. At least ijay, sikat ti boss. Gapot dakat nga rod negosyo yo nga imatmatunan niyo kan ni Tito Roman. Ay, kayat ko lang amin ti makalipat insan. Kayat ko ang malipatan, ti sigod akayan ayat ko. Gapo iti panang loko na kanyak. Ala, mapantay di apartment ko. Iti kasta, makapaginistorya na imbag. Ang sakbay na, gumatang tapay biit iti makan. Gaputawan pa'y nakasagana ang makan iti apartment ko. Victor, iho. Asino ti babae akaduam? Ni Janice papa, tinobyak. Iyawid ko nito'y, gaputa masikugan. Anya? Naimbag nga oras yo, sir. Pudno tinanggagyo pa. Masikog ni Janice. Nugas tangarod, naskan nga kalaysa kayo ni ti kabitan na panawen.
Kat ita tamadaan kan iti pamilya. Sapay kuma, tagbalbaliw ka maten, iho. Anya, masapol ka din agkalaysa kami adagos? Sa anak pa yan nakasagana ang mga ikalaysa ka ni Janice, papa. Kan may sa gastos la dayta. Tinapatag, inyawid kundi ti balay. Kan saan na mabaybayan. Hello, papa. Nakaawag kayo, Mat. Anthony, iho. Kumusta kan dita Amerika? Nasaya taklat ta dito, papa. Da kayo nga kumusta kayon? Nasaya taklata, iho. Imawagak, gaputa kayat ko ngay pakamukan ka. Nga da babae nga insang pet, ti kabsat mo dito'y balay. Katamom ka di, masikog, tinobya ni manong mo. Anya? Kasano nga rudaytan, papa? Ikalay sa ka din ni Manong Victor, tinobya na? Saan ka no? Gaputa saan pa'y ka no nakasagana? Ay, anyan ni Manong. Parikot man ang timpaay na kada kayo. Duray, sikapay lang timang kadwa ka ni Janice iti panagpa-check up na. Diyak ngamin makaduaan, gaputa da na patiga papanak. O sige nga Rod, Sir Victor. Agpakada aklabiit ka ni papayaw. Amangan ngamin no kalat, nga day paaramid na kanya. Victor, saan ka di mabalin nga itantan mo pala ang tipagnam? Mabiit lang mo ti check up ko. Sana mapalin. Gaputa urayan da ko nagiti barkadak. O sige, tagrubat akon. Ang damat ni Duray ang mga sikasukin ka. Gumatang kayo matan kini Doray kadagiti vitamins mo, kanda duma pa ka sa pulam. Uwan, sir. Oh, at iti kwarta nga aramatem para iti panagpa-check up mo, Janice, iha. Agyaman ak unay kada kayo, Sir Roman. Nagsaya at kayo unay kanyak. Kastamotan iti agbalin nga anak mi ka ni Victor. Hawan na, tapukok day taim-imatem. Kan maysa, awanin ti sabsabali kada tayo. Gaputa kamang kan ti pamilyami. Nga uray saan kayo pa ya nagkalaysa iti anak ko. Agyaman akmanan, sir. No bilang tada ka sa pulam, di kagbain na mangibaga kanya ka. Iti kasta, maitad ko adagos no anyaman dayta. Uwan, Sir Roman. No kasta, maadaanan iti putot ni Insan Victor, Insan Anthony? When insan, nga masigon kini papa. Awan lat ta tinagbaliwan na. Kanayon lat ta nga adda iti ayan ti barkada na. Ay, kasdya talagang ti kababalin ti inauna akabsat mo, Insan. No apay mat kami na di na natulad ti kababalin mo. Nasayat mat ti panang padakkel kada kayo ni Tito Roman. Nabarkada nga ni Manong. Isu akas da iti ugali na. Angam sapay ko ma. Tano agpas nga ito ti kaayan ayat na. Baliwan na matan ti madi nga ugali na. No asino pa'y tinasayat ti kababalin na. Isu pa'y ti lukkon ti kayan ayat na. Amo minsan, no makitak lang ti sigod da kayan ayat mo, talaga nga ipagat-pagat ko. Madia talaga ti kasdya ngay naramid na ken ka. Naaramid na, tinangisukat ken ka. Di mo ni palagip ti napalabas, insan. Kayat kon ti makalipat. Isu adya kon kayat amangheg. Ti may papan iti sigod akaayan ayat ko. Ay na, nagadumot ng dagiti ginatgatang ta kagawaan ti maladaga na Doray. Talaga nga awanan parikot ko iti panagpasngay ko. Kompleton ti gamit ni baby. Ay na, nasaysaya at mutlaan. No kumpleton dagiti kagawaan ti maladaga, balasang ko. Iti kasta, saan kan ngagparikot? Sigurado ang maragsakan ni Sir Roman. Gaputa babae ti umuna nga apo ko na. Sigurado dayta, balasang ko. Amangad no spoiled to. Gaputa umunakit nga rod nga apo ko ni Sir Roman. Wan gayam na. Apay nga awan ti buridak nga anak ni Sir Roman iji mansyon. Saan ko matamakit kita? Adda ija Amerika. Nabiit pa'y lang apimanaw. Kayat na ngamin ti makalipat iti napasamak kadakwada iti kaayan ayat na. Kasta gayam.
Sayang matngarod no saan daan nagkatuluyan iti nobya na. Wen nga raw, talaga saan da nga agkagasat, balasang ko. Ita, tadudwa talang dito'y salas. Mabalin ka ding agsarita ta, Victor, iho. May papanitan niya, ti pagsaritaan tayo, papa. Addan ni Anthony ijay Amerika. Ano mabalin? Tumulong ka kumait ti panangimaton iti negosyo tayo. Anya? Apay pa nga na masapol pa lang mapaniidya Amerika. Mayat mati trabaho na dito ay. Makatulong pa'y kada kayo ti negosyo. Kaya't ti kabsat mo ti makailiw-liwag. Gapoy tinapasama kadakwada iti kaayan-ayat na. Kat, binaybayan niyo mo. Linapdan niyo kuma iti pumanaw. Gaputa paborito yung anak, intulok yulatan, nga ramidin na ti kayat na. Pasensya kayon, papa. Ngam saan kayo ang matulungan iti negosyo. Awan amok, may papaniti dahi tapanag. No kayat yo, pag-awidin nyo ni Anthony dito Pilipinas, tapno adda katulungan nyo. Nangag ko ti panagsarita yu kani sa Roman itay Victor. Unay kamutan. Apay akas di ti panagsungsungbat mo kan kuana. Mabalin ka di Janice, di ka makibiyang kada kami. Ore no kas di ti panagsasaok ka ni papa, awan bibiyang mo. Gaputasan ka mo takamang ti pamilya mi. Nagsakit mo ti kasta panagsasaom Victor. Pudno matibagbagak. Saan ka akamang ti pamilya mi? Napilitan na kailangan ang yawid ken ka dito palay, gapo iti sikog mo. Ngam di mo namnaman ngay kalaysa ka. Gapo tadyak kaya ti madaan iti responsibilidad. Ayop ka, babae. Papinagtupa ka. Awanan kay tibayin. Kasta itan ti ibagam kanyak. Ayop ka! Hustun day ta panagsangsangit mo, Janice, iha. Ang mga nuan niya pa iti mapasamak kan ka kaniti sikog mo. Nagsakit lang namin ti imbaga kanyak ni Victor, sir. Napilitan kanulangan ang isang put kanyak dito'y balayo. Kansan ka no nakasagana ang mga ikalay sa kanyak. Gaputa saan pa yung nakasagana iti responsibilidad. Talaga kasta ti ugalit ti anak ko. Lumaklakay nga irresponsable. Sa akong ti mababain kan ka, gapoy ti kasjay nga aramidan na. No amok lakas di tipod no akababalin ni Victor. Diyak la ko man sinungsungbatan ni Diyak datdaton pailaan kanyak. Agbabawi akman, nga maawanan maaramidak. Gaputa maandaan kaminto ni ti anak. Ala, patib kerem ti pakinakam mo, iha. Panunutam lang nga ti agbalin nga anak kayo. Saan ka ngagmaymaysa? Ti kagdanag, tauray no kasjay ti pakpakitaken ka ni Victor. At daak lang ditoy. Ipaay ko ti amin na kasapulan yo, iti agbalinto nga apo ko. Insan, adaw mauawag itay iti messenger mo. Jakon sinungbatan gaputa jakmet kayat apakibiyangan ti cellphone mo. Kasta ka di, Insan. Sino nga tati umawawag kanyak? Amangan mo't no ni Tito Roman. Amangan no adda napatag nga ipaganakan ka. Ay, unayin ni Papa. Inawagan naklang iti na minsan. Ita, umawawag manen. Kanayon naklata ka iliw. Si kamot nga miti kanayon na akad-kadwa idi adda kapailang iti Pilipinas. Ura iti negosyo. Da kayo latat agkad-kadwa. Iso at talaga may kaway iti kaawan mo. Mabit lang Insan Awagak ni Papa. Kumusta akmatan ni Manong Victor? Kenti kaayan ayat na. Nasaya at mata sinong batam ti awag ko, Anthony iho. Itay kapailangaw awagan. Pasensya kayon, Papa. Imbatik namin ti cellphone ko iti rimuarak. Apay ka di. Ada ka di bagayo. Iho, parikot ko talaga ti kabsat mo. Inyawid na nga agpaiso ti nobya na dito'y balay. Ngam di na mutas asikasuan. Kanayon na pa'y nga apaan, no kasya na pudot ti ulo na.
Anya? Kaasimat nga ron ti kaayan-ayat ni Manong makasta. Amangan mat no ma-stress. Ket anya pa iti mapasama kiti kaanakak. Daytamot lang ti pagdandanaga kayo. Di na pa'y kaya ti tumulong iti negosyo. Isuadya kun ammo no anya ti aramid iti kamsat mo. Talaga aparikot ko ti kamsat mo, Anthony Iho. Madaanan iti anak, gamkas jay latta ti aramid na. Kanayon iti ayan, dagiti barkada na, katrabiin na sumangsangpet. Saan na pa'y amasikaso ni Janice, iti pa nagpa-check up na. Sino nga ron ti kadkadwa ni Janice iti pa nagpa-check up na, papa? Ni Doray, isu ti nagaget amang kadkadwaken kwa na, Iho. Kan tunggal masapul na ti mapanagpa-check up, mangyawat ak matiti kwarta, tapno aday gatang na kadagiti kasapulan na. Apa man namalpas ti saritaan tayo. Awagak ni Manong Victor, papa. Sana mabalin na da kayo latan ti mangipapay ti kasapulan dagiti aginana. Masapul nga muna mo ti obligasyon na. Sige man nga Rodiho, padasa makasarita ti kabsat mo. Ang pangaasim, tadi mo kumaungungtan. Amangan ngamin no ipapas na ti pungtot na kini Janice. Nakakaasimat no iso ti pangidas alan ni Victor iti pungtot na. Janice, dakkel ang tatyan mo. Umadanin ti panagpasngay mo, balasang ko. Wan nga rod na Doray. Dwalaangan abulan ti Orayan. Adda ka din na panunot mo anagan ti anak yo kan ni Sir Victor. Awan pa'y manang. Diyak namin amuno niya ti kayat ni Victor anagan ti anak ni. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Sir Roman inton makita na ti apo ko na. Ken amangan pa'y kitday no agawid ton ni Sir Antonay. Sigurado ang maragsakan ni Sir Roman, Nana. Gapo ta itapay laang, maipapaay na dagiti masapsapol ti anak ko. Ay, uray siyak balasang ko. Ay na, maragsakan akmet. Gaputaad danton maladaga nga aywanak. Apaman ama ipasngay mo ti anak mo. Insan Anthony, nakasaganan ti makan. Umay kan ta makantan. Sige lang inisan. Mangan ka laeng. Sa anak pa'y ngamin na mabisin. Kasla na unag ti pampanunutam Adda ka ni napasamak ni Dya Pilipinas? Awan, masanak lang kini papa. Gapotag parparikot kini Manong Victor. Kan na kunana pa ngay sukano amin ti mangipapay kadag iti masapsapol ti nobya ni Manong. Ay, anyan. Talaga nga'y responsable ni Insan Victor. Kat, anya nga'y ti planom Insan. Kasaritam ka di ti kabsat mo? Waninsan, kasaritak ni Manong Victor. Ken kayat konti agsubli di Pilipinas. Jak kayat asulwan latan ni papati parikot. May papankin ni Manong Victor. Janice Iha, apay nakariing kapaylaeng. Makapadagas kan ka ti agpuyat. Urayak pa'y namin na sumangpot ni Victor, sir. Sigurado ang nabartag tumanon dayjay. Saklangan ti manguray kan kuana. Ala, mapan ka ni Jesseled mo. Iti kasta, makainanakan. Okay lang no siya kung timanguray ka ni Victor, sir. Amangan no sumangpot mo tanday dyan ton madamdama. Ala nga rod, sika ti makaamo, Iha. Unay kamot ton, Victor. Nabartag ka nagawi diti balay. Amom ka di nga inururay ka si mangpet. Awan bibiyang mo no na barte ka kanagawid. Kapay nga mga inururay na nga. Di ka pa'y agyaman ta inuray ka nagawid. Ikatam ko man ti panagin inom mo. Kasta ka diti kayat mo makita kan ka ti anak ta, kabayatan ti panagdakkel na. Kayat mo adumakkel nga adayo ti riknana kan ka. Sumarding kan. Nakado pa lang ibagbagam. Kapay nga mga tulok mo ngagsiku ka. Sa ita, ikan nakiti problema. Ha? Kung idi kanya kasan na kami abaybayan iti agbalin ng anak ta.
Ita, kasta tiyar aramidan. Di mo pa'y maipaay dagiti ka sa pulak iti panagpa-check up ko. Pasig amin at amam ti aggas-gastos kan aggat-gatang kadagiti masapsapul ko. Awan sir-serbim alalaki. Irresponsable ka talaga. Ano di ko lang? May kaman dito. Anay ko, ibatanag. Ang mga noan niya ti mapasamak iti anak ta. Da Victor kan Janice ti mangmangag ko. Kabilan samot ni Victor ni Janice. Sir Roman! Rumar kayo kumay ti Siledyo. Kagkabilan ni Sir Victor ni Janice. Sir Roman! Wen, Doray, rumuara kon. Oh, nasken nga nawag ni Victor. Tamangan nuan niya pa iti mapasamak kini Janice. O niya. Agsao ka pa iti kontra kanyak, ha? Awanan pa'y na mapay. Nagpasiko ka sa kalpasan bagam nga awan sa serbek. Ay, laglagi pa ma. Nagnomnomar ka lagi ti kwartak. Isungorot ang nagpasiko ka, kapunta kayat mo di makaraman, iti nasaliwan mo na panagbiag. Rupat kwarta ka, babay. Una yan ti kasta pa nagsasaom kini Janice, Victor. Ha? Kena niya ti naramid mo kenkwana. Apaya kasta ti langana. Pasol naman lang, no apay kasta tinaganap na, papa. Agas niyo. Imbaga nakidin nga wan sir serbik. Apay nga tulok na nagsikog. Sa itay, baga na nga wan sir serbik. Ala, maturog kan, Victor. Agsarita tanto intun bigat. Apaman na mausawan ka. Doray, iban mo pa lang ni Janice iti bangi raseled. Kanagasam, dagiti garungyad na. Wen, sir. Ala, umay kan balasang ko. Mapankan iti bangir asilid. Itatanausawan ka. Kaya't kakasarita, may papanit inaramid mo itirabi. Papa, Amum ka diya nalaos ti sangit ni Janice, gapu kadagiti agkakasakit nga imbagbagam ken kuana. puno mo nagtimbagbagag. Amo na ngamin na nasaliwanwan ti panagbiag tayo. Isa da dyan, nagpasikog. Sa ita, ibaga na nga awan sir serbik, nga irresponsable ak. Rupat kwarta kit ya babae ah. Talaga bastos ka nga anak. No sermonan dakla nga po kan Janice. Nasaysayat lang nga nuput din tayo na ito asaritaan pa pa. Day talag sermon ti raramidin nyo. Buisit kit deti kastiya paragbiag. Nana Doray, inton madanon ti aldaw ti panagpasngay ko. Adalaan dito'y kabinet dagiti masapsapol para iti maladaga. Kompleto amin ang dagita. Ay na, talaga mo't nga excited ka na makakita iti anak mo, balasang ko. Agasam, talaga nga insagana mo undag iti kagawaan ni Bebe. Tap nga awan ton ti parekodyo, Nana. Nana, noon yan tuman bilang ti mapasamak kanyak iti panagpasngay ko. Da kayon to kuman kada Sir Roman ti makaammo iti anak ko. Saan yun to kumaabaybay-ayn? Ne, apay akas tamot tanti ibagbagam ngay. Saan tayo ngamin nga amo noon yan to ti mapasamak kanyak, Nana? Basta, di yun to baybay ang ti anak ko. Noon nakat irresponsable mat nga rod ni Victor. Hindi mo ngamin panunutan nga at mapasamak ka iti panagpasngay mo. Ikararag tayo kit day, asapay ko mata na salon at kayon to nga gina. Kan di mo panunutan nga dadakas ang mapasamak ka, Janice. Kasta tinakunakan ka ni Janice, Doray? Wen sir, datayon to kano ti makaam mo iti anak da ken ni Sir Victor. No bilang ta da mapasamak ken kuana iti panagpasngay na. Ne, amangan met no da marikrik na ni Janice, ngamsan na lang ibagbaga ka da tayo. Ay kastamot laang ti adda iti panunot ko, Sir Roman. Hanggang naragsak met no kasya akasarsaritak. Nga uray no agparparikot ka ni Sir Victor.
Ala, bayam, kasaritak to ni Janice. Inton bigat gaya man ti flight mo nga agsubli ija Pilipinas. When inside, mariknak nga minakasapulan nak ni Papa. Iso nagdesisyon ako nga agawid ije Pilipinas. Kat, kumusta mat ng tipusom? Saan mo ka din ang malaglagip ti ex mo? Aklo nakinsan. Malaglagip ko pa lang tinapalabas. Ang aman niya nga rod. Talaga siguro asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Agpakabisi akto langan ni Jay Pilipinas. Into na da ako ni Jay. Ken maysa. Adan tumatan ka anak ka kaliwliwak. Tapno malipat akong ti pan nakapasakit ko gapo kinayat. Pakumusta anak tulangin ka ni Tito Roman? Barang makaawid ak tumat ija Pilipinas. Oo, Anthony, iho. Nasaya at mata nagsublikan dito Pilipinas. Apay adi mo yung bagbaga nga agsublikan. Iti kasta, nasukon ka kumay sa airport. Kaya't kayo nga minasurprisahan, Papa. Iso adya kon imbagbaga kada kayo ti panagawid ko. Kaya't, kumusta kayo matan dito yung mansyon? Nasaya at lata mo diho. Awon kayam, umadanin ti panagpas ngay ni Janice. Makita tanto matan ti ka anakam. Sa dino nga rod ti ayan ni Manong Victor ita. Rumbang ko mabambantayan na ni Janice. Gapo tamangan no agpasngayan iti anyaman nga oras. Adaman na itayan dagiti barkada na. Kan sigurado arabiin to na sumangpet dayjay. Bayan nyo, Papa. Kasaritak to ni Manong Victor. Saan ang mabalin ti kastoy nga aramidan na? Ay na, nagadumot ng dagiti pasarabom kanyak, Sir Anthony. Ada pa'y kabarbaro alupot kan sapatos ko. Para kada kayo amin dagita, Manang Doray. Ay na, Kas panagyaman ko dayta kada kayo. Gaputada kayo latang agsirserbi kada kami. saan lang amin nga amo ti pangibilbila nga kada kayo, sir. No di kat kapamilya. Gaputa nagsingpet kayo mat kanyak. Manang, manipod ita. Di da ko nawagan iti sir. Anthony, kung ayulat ang kanyak. Gaputa kasla ina kayo maten. Ay, sige no kastati ko na ang barok. Kat agyaman hak unay iti kinasayaat mo kanyak. Da kayo kan ni Sir Roman. Si kagayam ti kabsat ni Victor. Maragsakan ak amakam-amukan ka, Anthony. Oray siya, Janice. Maragsakan ak amakam-amukan ka. Kaya't ko lang ti akid daw kan ka iti dispensa. Gapo ka dagiti madi nga ipakpakita ken ka ni Manong Victor. Oray ni Papa. Talagang agparikot matlaan ken kuana. Awan ti rombang nga ikidawam iti dispensa. Agyaman akit di ka ni papayo. Gapo ta iso ti mangipapaay kadagiti amin nakasapulak. Mababainak nga roodon kan kuana. Gapo ta nagsaya at unay. Anay ko. Oh, apa yun, Janice? Anya ti mapaspasama ken ka? Nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aga na kaksan. Anay. Manang Doray, umay kayo kumaditoy. Nasken nga ipantan ni Janice ija ospital. Anthony, iho, sa akong ti mangimaneho iti kotse. Naska na maipanadagos ni Janice ija ospital. Saanen, Papa? Siya akong ti agmaneho. Ang mga numabannog kayo laang. Ang amiho, kagap-gapom lang iti biyahe. Ang mga nabannog ka pa'y laeng. Didak pa kadanagan, Papa. Ala, mapantayon ija ospital. Kumusta nga tan ni Janice? Nakapagpas ngay nga tan, sir. Di tayo pa'y amo, Doray. Urayan tayo lang ang ti doktora na nga si kasukan kwa na. Papa, imatyo ka dito cellphone nyo. Wan, iho, apay ka di? Buludag ko mati cellphone nyo, Papa. Awagak ni Manong Victor. Rumbang ko mga adda dito eh. Saan laada ita makibarbarkada ti aramidan na? Talaga nga irresponsable day dya kabsat ko. Oh, sige, iho.
At iti cellphone ko. Awagam ti kabsat mo. Masapol ang makasaritak ni Manong Victor. Saan ang mabalin abay-bayan nalatan ti responsibilidad na kadagiti aginana, Papa? Oh, at iti cellphone ko, iho. Awagam ti kabsat mo. Nay, adday tang ti doktor ana nga si kaso kan ni Janice. Umasidagan dito ayan tayo. Naimbag nga orasyon. Da kayo ka di ti pamilya ti pasyente. Wen, Doktor, ipag ko ti pasyente. Kumusta ti kasasahad na? Nakapagpasngay ka din? Wan, nakapagpas nga yan ti pasyente. Isu na laeng, tada bad news ko kada kayo. Apay, doktora. Anya tinapasamak. Ay, una yan tinapasamak kan ni Janice. Pimusay ga po iti panagpasngay na. Sigun iti doktor. Narigatan ka no nagpasngay ni Janice. Nga isumit ng tigapuanan ti panakatay na. Nakakaasimot ti anak da Sir Victor. Naulila anasapa iti ina. Piman mati apo ko. Sana namarik na ti pamatag ti may sangay na. Sapay kas mat ni Victor. Amuna nga umadanin ti panagpasngay ni Janice. Ngam di naman laas kaswan. Inawagan nun ni Anthony ni Sir Victor. Sapay kumangarod taumay ditoy. Iti kasta, makita na mo't ti anak daken ni Janice. Nasaya at matay may kaadagos dito ospital, Manong Victor. Unay kamaten, ammom nga umadanin ti panagpasngay ti nobyam, ngam di mo man la asikaswan. Anyat serbim nga ama, ha? Iso ka ding inawagan nak dito, tapno sermonan nak, sika, ha, Anthony? No day tamot lang karamidam. Di na ko man pinaumay dito ospital. Total, anda kayo mat ka ni Papa ang mga sikaso karagiti agina. Saan mo ka di nga amuan? No anya ti kasasaad ni Janice, Manong? Saanan? Gapot sa anak nga interesado. Nga uray ibagakkan ka. Anatayan ni Janice, gapo iti panagpasangay na. Anya? Natayon ni Janice. Juan, gapo ta narigatan. Gapo iti panagpasangay na. Sapay ko ma, tadi mon to pagbabawyan daytoy nga inararamid mo, Manong. Ken sapay ko ma, ta saan to amatawid ti anak mo ti ugalim. Ti kinairresponsablem nga ama. No agsasaw ka, kunabla no perfecto ka, Anthony. Jack nga rod kaya ti maadan iti responsibilidad. Iso ano kayat mo? Sikan ti makamoy ti ubing. Total, nasayaat mo ti kababalin mo. Nakitak itay ni Victor dito ospital. Ngam pimanaw matla dagos, Anthony, iho. Wen papa, pimanaw. Apaman anapirmaan na ti birth certificate ti anak na. Kasla di man la naglitay iti napasamak kini Janice. Di na pa'y inubamat ti anak da, sakbay apimanaw. Bayan tayo pa lang ni Manong Victor. Gapotag sakit lang ti ulo yo. No kanayin nyo abagbagain. Iho, agawid ka pa'y lang iti balay. Siya kung ti makamot ito'y. Awan pa'y pulos inanam. Talagang agawid ak pa lang, papa. Gapot amarik nakmatan ti bannog ko. Agsubliak to inton madamdama dito eh. Iti kasta. At da mga sikaso iti kaanakak. Wen gayam. Anya ti plano iti bangkay ni Janice. Mayawid iti balay. Nawagak itay ti pamilya na. Kat nakasaritak ti inana. Kinunana nga itilangan mansyon ti pakay masayagan ti bangkay ni Janice. Gaputawan mat mabalinda apang imasayagan iti balayda. Isudalaengen ti mapan iti mansyon.
Imbag man ta na panunot mo tinagbakasyon dito syudad. Una, gaputa saan kamat ngamin ay nga gawawid iti lugar tayo ading kaw. Amok nga may na makumikom ka. Iso asyak lang ang tinagpasyar dito yung syudad. Ay, talaga ang makumikumak dito yung mansyon. Kan may sa, awan mo ti aramidok ijay lugar tayo. Iso dito yaklatan Sa dino nga itayan da Don Roman. Napayadak-da kayo lang tiyada dito yung mansyon. Ay, kwa. Adada ija ospital. Nagpas ngay nga min tinubyan ni Sir Victor. Iso na lang tanatay. Kasta ka day? Ay, kasimot nga ron Wen nga rod Iso nga inton malam. Agsubliak ija ospital. Tapno kadwaak da Sir Roman ang mga sikaso iti maladaga. Ken sigurado nga asikaswan da mo ti bangkay ni Janice. Turay, madamdamalaeng isang putdan ti bangkay ni Janice. Paumay meten dagiti kakabagyan na dito yung mansyon. Nakasaganan ti amin, sir. Imbaglaengan ta nakapagbakasyon ni Manong Elmo akabsat ko dito'y syudad. Iso nga adda kadwami amang isagana kadagiti masapsapol para itipan nakalamay ni Janice. Simangpet ka din ni Victor. Ay saan pa'y, sir? Amang ano inton madamdama pa'y asumangpet. Ay, anyan ti anak ko. Kasla di man la nagliday, iti pan nakapukaw ti kayanayat na. Di na pa'y pulos maasikaso ti mismo nga anak da. Nayakaran iti regular asilid ti kaanakak dito ospital. Sigun iti doktor. Mabalin nanti ma-discharge kalpasan ti duangal daw. Ay, nakakaasimot ti kaanakak. Nasapa na ulila iti ina. Kat ti ama na, irresponsablimet. Nakariingan ni baby. Umay kan baby, ubaan ka. Di ka nagsangit, tuwan? Adalaan dito ni Tito amang bantay kan ka. Hustunan, baby. Antay ta, nagsardeng nga nagsangit. Baby, uray no ulila kan iti ina. Kan di nakamaasikaso ni Manong Victor. Saan ka baybayan, baby anak? At lang dito'y parakan ka. Ibilang ka, kaspudpud no nga anak ko. Dito'y matgayam tinangimasayagan nyo ti bangkay ni Janice, papa. Kanda kayo pa yun, tinaggastos. Wen, gapotawan meten ti sabsabali ni Janice. Kan isumet ti ina ti anak yo. Isungawan nga rod parikot kanyak, no siyak ti agastos. Nagasat meten na iti dadakkel na no kasta. Amang ano pagkwartan da kayo pa eh. Gaputan nasingput kayo launay kadakwada. Saan damat siguro nga aramiden dayta. Ta saan damat siguro arupat kwarta. Oy, Victor. Ingkamat ko makitain ti anak mo di ospital. Aywanam kumamet. Saan la day ta makibarbarkada ti aramidam. Apay ko mapanak pala ijay. Ang damat niya Anthony, ang mga sikaso ken kuana. Ken sigurado asermonan nak tumanin da ijay no makita nak. So, nasaysayat langan saan ako na mapan iji ospital. Ay na, naglongpo metuntoy ka anakam, Anthony Barok. Karupro pala unay day di Janice. Hawen nga rod, manang duray. Sayang. Gapot sa saan man laan nakita day di Janice ti anak na. Kaslasikan ti ama ni baby. Gapot si kamot ti mga asikaso kenkwana baraw. Talaga kasta, Tata Elmo. Nakakaasimot nga min ti kaanakak no baybayak. Awan gayam. Da kayo pa'y lang ti mangkita kini baby
Asikasok lang ti bill dito ospital. Kalpasan na, agawid tayo mata ni Diamansyon. Sige, Barok. Da kami ti makaamaw ka ni Bebe. Itata na itabunan ti bangkay ni Janice. Agsubli ka kadipay lang di Amerika, Anthony Iho. Saanan, Papa? Dito yaklangan Pilipinas. Tulungan kayo langan ang mga sikaso ka nagitinegosyo tayo. Kan may sa? Diyak kaya tapanawan ti ka anakak, Papa. Gaputa nakakaasimat. Sigurado ngamin asaan tumat lang nga asikason ni Manong Victor. Kaslasikan ti ama ni Baby. Gaputa si kameten ti mga asikaso ken kuana. Sikan ti mga raramid kadagiti responsibilidad kuman ni Manong mo. Amoyo, Papa. Iti kastoy nga aramidak. Nalipata kon anaming pinsan ti pan nakapaay ko, gapuken ayat. Pagyamanak lawanay, gaputa dimteng kada tayo ti kaanakak. Uray no saan ko apudpud nung anak ni Baby, ay wana ka na imbag. Ipariknakkan ko na asaan nga agmaymaysa. Gaputa adda tayo amang ipatpatagkan ko na. At tuyin ti kape nga impatimblayo, Sir Victor. Madamdamalaeng, maluton ti pamigatan. Mabalin yun tumatan ti mangan. Sige, Doray. Hindi sumlang di talamisan ti kapek. Kapyak tuwin ton madamdama. Sa dinungay, ti ayan da papakanan to ni. Ay, nakaturog pa ni Anthony, sir. Napuyatan ngamin anangay aywan ka ni Baby idirabi Nimot papayo, nasapa arimwar. Kasta ka rin. Sige. Panawan na kang rodan dito terasa. Isagana yung ton ti pamigatan. Kaputa mabisina kon. Sige nga rod, sir. Ayabanda kayon tulaengan no nakasaganan ti makan. Sige. Hindi ba Charles ti mawawan? Anong patibagana ya? Hello, Charles. Hello, Victor. Sa di mo tiyayan mo ita? Adag di ti mansyon. Apay ka di? Agkita tayong ton madamdama. Ilibre ka manan iti arak. Ay, katwa na. Ibagam nga rod no sa dino ti pagkitaan ta. Kanuan niya nga oras. Iti kasta, mapana kadagos. Kita lang manan nga inawis nak dito ipar, Charles. Nabayaga dita nagkita. Una, tabi si akmat nga minakanayon. Anyay, kumusta mo't tibiyag ti maysa nga ama? Handamag ko, anatay gayam ti kaayan ayat mo, iti panagpas ngay na. Well, isa dapapakan Anthony, ti mga asikaso iti maladaga. Anya? Saan mo nga as-asikasuan ti anak yu iti day dinobyam? Saan? Awan mo't amok, may papaniti panagasikaso iti maladaga. Kan may sa kayat ko ti abda iti ruwar. Ngam ti agkulkulungak nga agaw awir iti ubing. Alakit din, agurder tan iti arak. Ipapas ko man ti aginom ita. Sir Roman, kitaan nyo ni Anthony. Kasla saan na mabambanaw ang mga asikaso iti apuyaw. Oray no kanayo na mapuyat kat saan nga grek-reklabaw. Pudno day ta, Elmo. Nakita no kasano ti kinaragsak ni Anthony, ididimtang ti anak ni Victor. Sana na malaglagip ti sigod akayan ayat na. Ken sana pa yan nakaya ti agsubli di Amerika. Nagasak pa lang ti anak ni Sir Victor. Gaputada kayo kan ni Anthony amang ipatpatag kan kuana, sir. Ang dumalatan ni Sir Victor mismo ti mga sikaso iti anak na. Ay, awanen ti maramidan tayo. Gaputa talaga nga responsable ni Victor. Nupay kasta, mamati ak nga iti may sangal daw, katagbalbaliw tumatlaeng ti anak ko. Sige lang, Charles. Agurder ka pa iti arak.
papastakit di ti aginom. Akay suna, ay talaga nagkadwa taman. Ang parts, nabartakan. Ang mga nudimon kabalan ti agawit. Kabalak, siya pwede ko na. No kahit mo, itulod na kidiman siya na pama na malpas na ginom. Gustong tiarak, parts. Intun sumarunong tumanan nga ginunta. May kagit din. Itulod ka nga agawit. Kalpasan na, agawid ak tumaten. Lukatan Ay. niyo tiket! Ay, sos. Tunay! Ay, nabartak Lawan manan ng asim bigay. mangput ni Sir Victor. Ay, unay matan. Sa akong timang ilukat itigate, manang. Kitaan nyo pa lang ni baby. Wen, sir. Tunay! Lukatan tiket ko lang! Papa nagbayag ka! Ha? Saan? Unayan ni sir. Ay, ang mga numakariing ni baby. Gapo iti kinaariwawa na. Wow! Timad gayam kasising putanakam sat ko din ang ilokat itigay. Imbag man ta nakaring ka pa, ha? My brother. Wen, gapo ta nakakaasimat ti ka anakak, naawan ti mang bantay kan kuana. Kasanumat ngamin, imbes as sika ti mga sikaso kan kuana, saan mat? Gapo ta day talang agbarbartag kan makibarbarkada ti ammom nga aramidan, manong. Ala, umunag ka. Ito dahil pa nagsasaom. Kaslay bagbagam nga awan sirbik. Kaputa dahil talang makibarbar ka na ti ammo karamidan. Basta ka na. Ay, Anthony ha. Tanagam ti paragsasaom. Nanusan madanog ka na. Ha? Sige. Aramidam, manong. Apay, mapaiswan ka iti ibagbagak. Pudnumat ngamin asan mo nga asikaswan ti anak mo. Tapno ibagakken ka. Awan sirsirbin nga ama. Nagsasaw ka. Kaslay parparupam kanyak nga awan sirsirpik. Ano di kayat mo, ha? Madanog ka makitam. Sige. Aramidam, manong. Apay, mapaiswan ka kadagiti ibagbagak. Pudnumat ngamin adi mo maasikaso ti anak mo. Gapo taday talaang makibarbarkada ken agbarbartak ti aramidam. Awan sirbim nga ama. Aya, awan na katibain. Ti kunam di ka balsen. Aglablabas kan manong. Nabayagan nga agtep-tepelakan ka. Gaputa kanayon nga ibagbagakan niya ni Papa. Asaan ka atutupan? Gaputa inauna ka. Ngem nalabas kan. Ano ti mapaspasamak dito eh? Unay kayo maten. Rab-rabi nga agap apa kayo? Papa, Ala, maturog kan, Victor. Day talamang riribok ti ammom nga aramidan. Ay na, bebe. Huston di kan agsangit, wan. Ay na, napakigtutan ka siguro. Gapo iti panagariwawa da Anthony kan Sir Victor. Ay, huston baby, wan. Manang Duray. Yagyot ni baby. Ay, Kat mabalin yung timapan iti sledyo. Iti kasta. ay, Makaina na kayo maten. ay, sige man nga rod, Barok. Amay kan baby, di ka nagsangit. Oh, aday ta. Nagsardingen. Ay, Barok. Anya tinapasamak di tarupam. Tinanog nakakadini manong mo. Wan manang, nagrikyar kami ngamin. Kat napaiswan ka dagiti imbagaken ko na. Angam di da kon panunutan. Ala, agi na kayon. Rabi iuna yan. Papa, pasensya kayo lakuman ay tinapasama kitay. Napunwanak ngaminan kini Manong Victor. Iso aday jay. Tinutupak. Sana si katirumbang agkidaw iti pamakawan, iho. No di kat ti kabusat mo.
Ngem no mabalin, saan ko man na maulit ti kasjay na pasamak. Diya kaya takanayon ti panaghapayo. Wan papa. Ikarik. Sana na maulit. Anya nga taaya ti aramiden tayo. Tapno agbalbaliwan ti kapsat mo. Nakakaasimot ti apukok. No saan na amarik na ti pamatag ti amana. Jak masungbatan na ita sa ludsudyo, papa. Tauray sak. Nauma akon amang bagbaga kini Manong Victor. Ngam sapay ko ma. Tadumteng to ti aldaw nga agbalbaliw. Bayat asaan pa'y analadaw ti amin para kenkwana. Oh, mira ka nakan. Nasaya at mata na panunot mo tinagbakasyon dito'y Pilipinas. Wan, Tito Roman. Manumatan atawan asanak ang nagbakasyon dito'y pagilian tayo. Kumusta mo't nga iti Amerika? At da ka din nobyo mi jay? Addan, Tito. Kinapudno na. Agkalay sa kamin. Apaman nga agsubliak iti Amerika. Ay, niinsan Anthony ngay. Ada ka din kayan ayat na? Awan pa'y. Gaputa pa si ka negosyo. Kanti ka anakan nyo lang ti as-asikasun na. Jak manamu iti dadya kasinsin mo. Kaya't nansamot ten ti aglaklakaya baro. Sayang mati kinataer ni insan no bilang. May mayat no maaddan iti bukod na pamilya, Tito. Iti kasta, addan to agtawid iti apelyedo yo. Wanya, Fatima, nakasagana ka din na sumrak iti pagadalan? Wan, Daddy. Excited ako na sumrik iti pagadalan. Gaputa sigurado maadda anak manan iti ado a friends. Naikarga kon ti balon mo dito'y lunchbox. Saan mo aliplipatan ti agmerienda? Iti kasta, saan ka amabisinan, wan? Thank you, Nana Doray. Talaga mat alabda kanya. Gaputa diyo kayat nga agpisinak. Siyempre, mataiha. Ipatpatigda ka unay. Victor, nakitak mat itay tilugan ni Anthony nga agturong ije pagadalan. Intulod nan samot ti anak mo. Ape adi kasi murot anang itulod kan kuana. Umuna nga aldaw pa'y matiklase na ita. Apay ko masumurutak pa lang. Awan mo taramida ki dyan. Ngampards, nasaysayat ko man no itulod mo ti anak mo iti pagadalan. Uray no sagpaminsan laeng. Adula amin na ita. Sana mabaybayan ni Fatima. Kaputa damot da Anthony kan papa mga sikaso ken kuana. At dadamot mangiturod kan mangsukon ken kuana di pagadalan. O sige, sigatima ka mo, Pards. Ang sapay kuma, tadi kan tu agbabawi. Iti di mo panangas asikaso iti anak mo. Laglagi pang Pards. Saan mo ang maisubli ti oras? Amangan kidi, no agbabawi kanto, ngam naladawan ti amin. Mayat-mayat no kanayon mo abagbagaan ti gayem mo, Charles. Naumak nga mina namang bagbagakan kwa na. Iso abay-bay aklatan iti anyaman na kayat na nga aramiden. Nabayagan nga agayem kami kan ni Victor sa Roman. Uray no kanayon kami nga agkuykuyog nga agin inom. Saan kumot nga ayunan, ti saan na panang suporta iti anak na. Kan maysa, maasyanak unay kan ni Fatima. Gaputa ulila lang arudan iti ina. Kasjay pa'y ti aramid ti amana. Naimbaglaangan ta saan ka akas kadag iti daduma agagayem ti anak ko, Charles. Nasimpot ka. Kan kanayon mo apalagipan ti anak ko. Sapay ko mga rod, tadumteng to ti aldaw, ngagbalbaliw ni Victor. Mamati ak nga agbaliw tumot lang ni Victor, sir. Di kagdanag. Kanayon ko abagbagaan, tigayem ko. Insan Anthony, kayat mo
mo ka diti sumurot inton rabi. Sa dino ti papananta, insan. Agaw awis nga min dagiti dadduma akakasinsinta. Mapantayo iti may sabar. Agjajaming tayo kano. Anya? Bar? Da kayo langan ti mapan. Amo matasanak nga umininom iti arak. KJ kamat insan. Italangmat nga ginom ka. Di kagdanag. Tano bilang masobra am ti aginom. Adak matamang itulod kan ka. Alakit din. Sumurot kan kada kami. Sige man langan. Sukunan naklangaro dito yung mansyon inton rabi. Tapno saan kon nga alaan ti kotsek. Okay. Urayan nak nga rod inton rabi, insan. Umanda ni gaya man ti Father's Day. Anya nga tati mayat nga isagot ko ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Lolo. Nana Doray. Ay, sika man, Fatima. Anya ka diti mapampanunot mo nga isagot kadakwada. Anya nga tangag paiso ti mayat nga isagot ko kadakwada. Amukon. Mga rami daklaangan iti Father's Day card. Katiyawat ko kadakwada. Nana, mabalin ka di atulungan da nga agaramid iti card. Ay, pasensya kan neneng. Jakmet ngamin ammo no kasano ti agaramid iti father's card. Jak ammo ti agdrawing. Tinasayaat. Padasem laengen ti agpatulong ken ni lolom aruman. Taamangan no matulungan na ka. Sige nga rod, Nana. Agpatulong ka ni Daddy Lolo. Iti kasta. Andan to may sagot ko kadakwada inton Father's Day. Wan, Daddy Lolo. Mga rami dak iti Father's card para ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Victor. Mabalin ka di adulungan dak? Ay katuan aapok. Awan parikot iti dayta. Ngam iti may sa kondisyon. Masapol nga damot para kanya ka. Siyempre, Daddy Lolo. Anda talaga ti para kada kayo. Daddy Lolo? Love na ka din ni Daddy Victor? Ha? Ay katawan mat aapok. Love na ka ni Dadim Victor. Apay nga rod asan nak nga itultulo di pagadalan. Kan, saan nga iso ti mangisagsagana iti balon ko? Apay nga inagiti classmate ko. Kanayon ida nga itulod dagiti daddy da. Busy lang amin ti amam. Isuasan na kaunay amasikaso. Sana bali apok. At da kami mat kini Dadim Anthony. Da kami lahengan ti mangitulod kan ka ije pagadalan yo. Kan mga sikasukan ka, kabayatan ama kumikom ti amaw. Nangeg ko ti saritaan da Fatima ken Sir Roman. Ay, maasyanak ken ni Fatima. Talaga asapulen na ti pamatag ti pudno nga amana. Unay met ngaminan ni Sir Victor. Di naman lama itulod ije pagadalan ti anak na. Rombeng ko mga iso ti akin responsibilidad ken ni Fatima. Saan kat ani Anthony? Dumalang amen, no ti mismo nga ama na ti mga sikaso ken kuana. Naimbaglangan tanasingpet da Sir Roman ken Anthony. Iso nagasat latta ni Fatima. Ay, dituyak pa'y lang salas nga agis tambay. Urayak laangan ni Anthony asumangpet. Kalpasan na, maturog ak tumatan.
talaga asaan ka nairuam nga agbartak in San Anthony. Agasam, bastit pa ilang ti arak nga ininom mo? Nabartak ka na dagos? Ewenero din san, maulaw ako na. Isu ahoston, tinainom kong arak. Ang mga nudjakton kabalan ti magna. Awan, insan. Saan ka talaga mabalin nga agbartak? Gaputa nagalisto ka matamaan. Kita amangan mat no malagip mon tumanan ti sigud a nobyam. Kat amangan no agsangit ka, apaman a makaawid ka ija mansyon. Siga madinsan. Nabayagin na di apanawain. Nalipatak pa yung tisigo da kayan ayat ko. Iswasan akong ngagsangit. Agpakadat ang arudan ka dagiti ka kasinsinta. Iti kasta, maitulod ka ni Diamansyon. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Gaputa sigurado nga ur-urayan da ko ni Balay. Nabartag met ni Anthony nga nyawid mo dito'y balay, Mira. Adun sa tinainomyo. Saan mo dito? Talaga nga nalakalaang ang mabartak din San Anthony. Gaputa saan kat nga rod anayrom nga uminom iti ara. Pasensya kayo. No nabarte ka nagawid, papa. Basol da ito ininsan, Mira. Amo na saan nakagininom. Ngam nagadukit din nga arak timpasango da kanyak. Sana bale. Tama minsan ka laang met nga ginomiyo. Kat si kamot Mira, dito ikan balay maturog. Tama nga no niya pa iti mapasamak ken ka, iti panagawid mo. Good morning, Daddy Lolo. Good morning, Daddy Victor. Good morning, met, Fatima Apok. Nagsapa ka, nagriing Hawan mat klase mita Sabado. Sa anak ngamin ang makaturog, Lolo. Iso ari mo ara ko ni iti silet ko. Adto yung tigatas mo, Fatima. Inlutok matan ti paboritom apamigatan. Thank you, Nana Doray. Sa dino tayo ni Anthony. Itaman payasan na nakisango ka na tayo amangan, papa. Ang mga no nasakit pa lang ti ulo na. Naginom nga ni ti Rabi. Kadua na dagiti kakasinsinyo. Isu nga umuna tayo lang nga namangan. Nusak ti mabartak. Kanayon da kasermonan. Ngam no ti paborito yung anak, baybayan nyo. Talaga nakadkadlaw nga da paborito yung kada kaming anak yo. Daddy Anthony, agreeing kayon. Daddy Anthony. Sigamat gayam, Fatima anak. Nangan ka din? Dala daw akmata na nagriing. Talaga kami na nasakit ti ulok. Kasano? Kunang amin ni Daddy Lolo, anabartak kayo iti Rabi Iso dayta, nagsakitan ti ulo yo. Nalpasa kon anangan. Kadwak da Lolo, kan Daddy Victor. Kasta ka di? Agpaluto akin ni Manang Dora iti sopas. Talagang kami na nasakit ti ulok. Saan yung aminin nga ulitin tagbartak? Iti kasta, saanin nga agsakit ti ulo yo. Kan, amang ano saan dakton ama itulot iti school. Akas ka ni Daddy Victor. Gusto mo't ngamin ni Papa ang pahards. Maminsan lang mo't nga agaliwaksay ni Anthony. Iso nga okay lang numabartak. Di ko na makit di. Talaga nga da paborito ng anak. Algasa, naginom dagayam kada insan miray di Rabi. Ngam didak man la inayaban. Kasano kumangayaban da ka? Kaddag iti maddaddo maabarkada ti kadwam iti Rabi. Kan maysa, amangan no ipagarup da, adi mo kayat ti sumurot kadakwada. Gaputaan mo damat, nga adda saan yu apag kinaawatan, iti kabsat mo. Adda na buong iti salas. Talaga nakadkadlaw nga adda paborito ni Papa kada kami kanya Anthony, Charles.
Agasam, binaybayan na lang nga nagbartak idirabi. Idin to tasyak, kanayon nakasermona, nukas di ang mabartak ka nga agawi dito mansyon. Gusto mat ngamin ni Papam, Victor. Manmanulang mat nga aginom ni Anthony. Iswasan na sinirmunan. Ah. Ne, Anda na buong salas. anya day jay. Addan samot na buong akagawaan niyo jay salas. Mabitlang, inakitaan mo niya dyan na buong. Apa yan na buong ti picture frame ko ang nakadisplay dito sa salas, Fatima? Anya tinaramid mo? Sorry, Daddy. Diyak ing gagara. Tinulungak ngamin ni Nana Doray anang punas kadagiti tugaw kan lamisaan. Amom ka din no kasano kapadig kanya kiladawan ana buong mo? Graduation picture ko na jay. Ngam binuong mo hit din? Sorry, Daddy. Saan kayo kuman nga gungat? Pumanaw ka ni isang warak. Ang mga nanyapay ti maramid ko kin ka. Talagamat ang nagalas ti ugali man yamanong. Naglawag ti imbaga ni Fatima. Di na ing gagara ti pan nakabuong ti picture frame mo. Di mo kadi ammo ti agsaoy ti nasayat. Masapol abugkawan pay ni Fatima. Tapno ibagaken ka. Awan karbangam amang bugkaw iti anak ko. Ala, umay kan anak. Aday wamon day ta at tao. Italaga na puutak nga agpungtot iti nakaron ni Antonay. Grabe gayam no makaungay. Talaga nga uray inauna ni Sir Victor ket tinutupan na. Uray siya nga ron, tatail mo. Kasla sa anak amamati. Akas jay gayam ni Anthony no makapungtot. Manmano nga men nga agungat ni Anthony. Iso akas jay. Ken maysa, talaga adi na kayat amakit kita ti panagsangsangit ni Fatima. Uray mat nga minad ni Sir Victor. Nagrabaw arason ti panagunget na iti anak na. Madya talaga ti ugali na. Diyak man amo iti dayji agayam ko. Nalaka nga agpungpungtot. Ultimo anak na, saan na mapasensyaan? Sa dino ti papanan nyo kini Fatima, Anthony. Nakarubuat kayo, mate. Ipasyar ko pa lang ni Fatima, papa. Narigaten. Amangan no isunto manin ti pangdasalan ni Manong Victor iti pungtot na. Iho, talaga ka di asan kayo ang makapagsarita iti kabsat mo iti nasayaan. Diyay ko masaan kayo ng agbimbinog kaw. Nakasaganak mo't ang makisarita ken kuha na, papa. Ken maysa, saan ko mat abugkawan no nasaya ti pannakilangan na kini Fatima. Nagrabaw ti rason na, anang bugkawan na iti anak ko. Ay, una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Ala, padasak man na nakasarita ni Victor, barang dumungagan iti pamagbagak. Da kayo ti makamo, papa. Ngam siyak, talaga adjakon kayat akasarita. Saan kan sa matarumwar ita, Victor? Mabalin ka kadi akasarita. Amuklatan no niya ti bagayo, papa. Sermonan dakmanen, gapu iti panangunget ko ni Fatima. Ibagayo manen na bidot ti naramid ko. Talaga abidot ti naramid mo a panangunget kan kwa na, iho. Nagrabawa rason. Mabalin mo matakasarita iti nasayaan. Amom kadi. Kanayon adamagan ti anak mo, no apay at di mo maitulod iti pagadalanda. No apay ada kami akanayon ken ni Anthony ti mga asikaso ken kuana. Ha? Ammo kasaan ka pa ya nakasagana ng agbalin nga ama. Ididimtan kada tayo ni Fatima. Agam iho, maasan ka kumamat iti anak mo. Ipariknam kumamat kan kuana ti pamateg ti maysa nga ama. Iti kasta, saan adumakkel nga adayo ti riknanakan ka. Hoy, agsubli ka ditoy, Victor. Kasarsarita ka pay lang.
Una yan ti anak ko. Pinanawan naklatan, amadamapay laeng ti panagsarita mi. Daddy Anthony, dito yung magkampusan to timayanta. Kunak man lumapantag paspasyar EJ Park. Madamdamatan ton ngagpasyar, anak. Dito itapay laeng, nakaita ni Manday di Lolam. Okay. Daddy Anthony. Anya nga tatirik na ti adda mami na. Naragsak ka di? Wen anak. Naragsak ti adda ti inana. Adda ti mangisagana kadagiti amin nakasapulam. Sakbay amapan kay di pagadalan. Adda mang paturog ken kay ti rabii. No kasjay adi mo maalat iturog mo. Ay, siguro. Kasta ti araramidan kada kayo day di lola. Idi si bibiyag pailaang. Kuma, kasta akmat. Ada kumamat ni mami Janice ita. Siguro, saan nakaungong ta ni Daddy Victor no si bibiyag pay ni mami. Sana bali anak. Andak ba't dito'y amang ipatpatagkan ka? Da kami kinilolom. Uray no anya pa'y ti mapaspasamak. Saan da ka abaybayan, anak? Daddy Anthony. No pa'y kanayon nakangaungtan ni dadim. Ipatag mo kumalata, ha? Saan ka di aday ta ti kanayon nga isursuruken ka ti teacher mo di pagadalan? Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Iso akas tangarod ti aramidam, Fatima. Ipatag mo ni Dadim Victor. Ket, asyakmet. Uray no saan asyak ti pudpud no nga amam. Ipatpatag kalata, anak. Taman pa'y asaan arimuan ni Sir Victor dito yung mansion. Apay nga ta? Amang ano madamdama pa'y arumwar da jay. Wano saan, amangan mo nawan papananda kadagiti barkada na ita. Nalabit akas ta, Manong Elmo. Wano saan? Amangan no makunkonsensya iti inaramid na iti anak na. Ay na, Manang Doray. Adayo ang mapasamak dayta. Ni Insan Victor pa iti kunam. Nangato ti pride na dayjay akasinsin ko. Iso ajak mamati ang makonsensya dayjay. Da Antonay ken Fatima, nalabit amalim da pa'y asamang pait. Kaputa sigurado, anay masandan tinagpasyar. Imbag tarimorkan iti siled mo, Insan Victor. Ada nakasagana ang merienda di kusina. Umay ka, tag merienda ta. Nakailangan tag merienda sa. Awan ganas ko amangan ita. Oh, itaman pa, Insan. Anya ka di talaga ti pampanunutam. Di ka di napasamak. Amom, Insan. Jack mababalaw ni Insan Anthony. No apay anay turid na kasi nung basong batan. Gaputa talaga mo't ngamin abidot mo, tinaramid mo. No kayat mo, rumwar tayo kada Charles. Iti kasta, makasarita da ka anasayaat. Sige da kayo ti makaamoy insan. Tasyak, jak maawatan na niya ti marikrik na kita. Anthony Iho, saan kayo kadipay nga gawid? Saan pa'y papa? Mapan kami iti lugar day di Janice. Kayat ngamin ni Fatima ama-amo dagiti dadakkel ti inana. Di kag danag. Agawid kami matlaeng. Kabisadom ti lugar da Janice? Amangan numarigatan kayo amang sapol iti address da. Saan papa? Naalak iti ti cellphone number ti ina day di Janice. In-text lang kanyak ti eksaktong address da. Ken amuda metten amapan kami iti ayanda. Alanga Rodiho, agananad ka iti panagmanehom. I-message na klaengan apaman na makadanon kayo iti lugar day di Janice. Ay,
agyaman ak unay. Gaputa na panunot yung nga impasyar dito'y lugar mi ti Apok, Sir Antonay. Pasensya kayo lakuman dito'y nano mo abalay me. Ay na, nakababain pa yun kada kayo. Awan anyaman na, Nana Prima. Ken saan da kon nga awagan iti Sir Anthony kunayolatan kanya. Agmano ang kada kayo, Lola Prima. Ay kasyan na ka ti Diyos, Fatima Apok. Ay mala umay kayon, umunag tayon di tabalay. Iti kasta, makaina na kayo, anasayaan. Kasta gayam ti aramid ni Victor kan ni Fatima. Sigurado ano si bibiyag ti anak ko. Agungat dayjay, gapo iti kina irresponsable ni Victor. Pudno day tayo, Nana. Uray siyak, talaga kagurak mat ni Manong. Gapo iti madi nga aramid na. Agyaman ak unay, gaputasan nyo abinaybayan day di Janice. Idinagdanada ka ni Victor. Nagsayaat kayo unay, nangruna ti amam. Mababainak pa ingarod. Gaputa iso amin ti nakakaamo kadagiti nagastos. Idinay masayag ti anak ko. Awan tinas ka na pagbainan nyo, Nana. Gaputa saan mo na sabsabali day di Janice kada kami. Imbag nga rod, tanaadaan da iti anak ni Manong Victor. Adalat ta pakalaglagi pa nyo iti anak yo. Kanoray siyak. Namimpinsan na napukaw ti liday anariknak. Idi imbreaknak ti sigod anobyak. Gaputaadan ni Fatima ngayon bilang kumiten. Kas pudpudno nga anak ko. Kumusta ti irurwaryo kada Victor, Mira? Nasaya at matito. Talaga binagbagan mi ni Insan Victor. Dua kami ka ni Charles. Katamo yung kadi tito. Saan apulos ang nagsao iti madi kada kami ni Insan Victor? Sir, talaga adim ngaglaang kada kami. Siguro, naamiris nan dagiti amin abidot na. Iso asaan apulos ang nagsasao iti binagbagaan mi. Nagsaya atan nga inukasta. Sapay ko mga rod, tagbaliwan ni Victor. Tapno agbalin meten anasaya at ti masakbayan na. Kasta meten nga agbalin anaragsak, ti kakaisuna nga anak na. Dituyak pa lang silit ko. Sa anak pa lang rumor. Pudno launay na itimbagbaga kanyak da Insan Mira kan Charles. Nalabis gaya man nagiti nararamid ko iti pamilya. Nangruna iti anak ko. Nagsaya at unay iti anak ko. Mariknak asaan ang nagimulay ti sakit tinakam kanyak. Nga ore no saan na apulo sa narikna ti pamateg ko kenkwana kas amana. Kaya't kon nga ilintag dagiti amin ang nagbintutak. Sapay ko ma, tasan pa'y analadaw ti amin para kada kami iti anak ko. Lola Prima, sumurot kayo kada kami ka ni Daddy Anthony, iti panagawid mi iti mansion. Ay, babalin mo't Apok. Tapno makapasyarak man mo't. Kat makitak ni Papam. Ay, mabalin ka di asumurutak kada kayo, Anthony. Wala na. Sumurot kayo kada kami iti panagawid mi. Sigurado amaragsakan ni Papa na makita na kayo. Ay, alaman nga rod. Isaganak nga rod dagiti aramatek asumurot kada kayo. Pare Victor, kaya't mo ka diti sumurot kanyak, tama pantaginom. Saan pare? Diyak kayatan taginom iti arak. Pudno ka diti nangag ko pare. Saan kan nga ginom iti arak? Uwan pare, kayat ko nagbalbaliw. Kayat ko nasulnitan na iti nagkurangak iti anak ko. Kastamat kada papakan, Anthony.
Namiris ko ngamin a husto dagiti bagbagayo kanya kay diri tayo kada insan mira. Isong edjakon ti arak, pare Charles. Nangag ko ti saritaan nyo kini Charles, Victor Iho. Kat maragsakan ako unay, gaputa kayat mon ti agbalbaliw. Papa, pakawanan da kumaka iti inararamid ko kada kayo ti kalabas. Mababainak unayan kada kayo. Gaputaawan man na tinaaramid ko anasayat iti daytoy a pamilya. Nabayagan na napakawan ka, Iho. Saan pa yan naladaw ti amin? Adupay ti gundaway mo, tapno masulnitam dagiti amin na nagkurangam, nang runa iti anak mo. Sapay ko mga rod na mapakawan nakpay ti kabsat ko, Papa. Ikarik, agbalbaliw akon. Gaputa kayat kumutan ti maadaan iti napintas a masakbayan. Papa, kayat ko asulnitan na iti nagkuranga kada kayo. Kastamot iti kapsat ko. Kanti anak mi iti day di Janice. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ko. Mamati saan pa yan naladaw ti amin, Victor Iho. Nasimpet nga ubing ni Fatima. Kanayon mi ngay bagbagakan kwa na. Ano pa'y sabali ti tratum kan kwa na. Ipatag na kalata, tasikakit nga ron ti amana. Nagasat unay ti anak ko. Gaputad na kayo kanya Anthony amang ipatpatag kan kwa na, Papa. Ikarik ka na kayo. Agbalbaliw akon. Ipatag kon ti anak ko. Gaputad ya kayat adumakkel nga adayo tirik na kanyak. Nasayat dahi tang aramidam, Iho. Kat di kagdanag, takanayon kami nga aday ti kabsat mo, amang suportakan ka. Apayagin matang kayo iti cake, Daddy Anthony. Ada ka ni okasyon ita iji balay? Nalipatam ka din, anak. Father's Day ita. Iso gumatangak iti cake para kada lolo kan ni Dadim Victor. Winggayam. Itagayaman ti Father's Day. Happy Father's Day, Daddy Anthony. I love you. I love you too, Fatima, anak. Agyaman ako na ya. Gaputa dimtang ka iti biyag ko. Amam ka di. Idida mo pa ilangapan nakakita ken kay di ospital. Idi na ipasngay ka. Nakaragragsakak. Panagrik ket na addaanak matan iti anak. Thank you, Daddy. Kaputa oray no saan dak apudpud no nga anak. Ipatpatigdaklat ta. Kuma, kastamot kanyak ni Daddy Victor. Tapno, happy ako na kanayon. Happy Father's Day kada kayo, Sir Roman. Kastamutan ka, Sir Victor. Agyaman nak, Doray. Happy Father's Day, Papa. At iti sagot ko kada kayo. Agyaman nak, Iho. Uy, nginginaan da ito'y arilo. Talaga ginatang ko na ita para kada kayo, Papa. Sapay ko mata magustuhan nyo. Saan lang nga si Kati adda sagot na kini Papa, Manong Victor? Uray sakmet. Anday, ada kayo gaya man, Anthony. Kunamin no malam kayo nga gawid. Agyaman akunay kada kayo, anak ko. Pinaragsak da kita nga aldaw. Wow, nagimas matandag iti nakasagana amakan. Luto amin dagita, da Papa Victor, kan Dadim Anthony, Fatima. Aglutloto kayo, man? Daddy Victor?
Victor? Wen, Fatima. Sapay ko mata magustuhan ti lutok. Sakbay ang mga tayo. Adala ang kayat ko ayawat kada kayo. Daddy Victor, Daddy Anthony, kan Lolo. Kaslamu ko nuan niya dayta. Sige apo, yawat mon kada kami ti sagot me. Nagmayat matanakit kita anda Victor, Anthony, kan Fatima. Nakaragragsak da. Wan nga ro, Charles. Kasladyak pa mamati sa bali ita ni Insan Victor. Talaga namimpinsan, di pa nagbalbaliw na. Maragsakan ak unay para itigayam ko. Saan laday ta? Mariknamotan ni Fatima, ti pamatag, ti may nga ama. Manipud amis mo kan ni Victor. Kan amangan no tumulong pa yan amang imaton iti negosyo da. Gaputa isukit nga ron, tinlepas na akurso. Fatima? Mabalinta ka ditag sarita? Apay ka din, Daddy. Ada ka di basol ko. Sorry, ano, ada na aramid ko, amadi. Awan, iha. Awan basol mo. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo ka nagiti nararamid ko. Pakawanan nak, no nagbalinak nga irresponsable nga amakan ka, anak ko. Awanan kanyak dayjay, Daddy. Kanayon nga ibaga kanyak dalolo, kan Daddy Anthony. Nga oray no kanayon da kaungtan. Nga oray no sandak nga itultulod iya school. Ipatag kayo latta, Daddy. Kanayon matlaang nga isuro kada kami ni teacher mi. Nga ipatag mi kano dagiti parents mi. Agyamanak no sa anak akagura iha. Ikarik, sulnitak na iti amin ang nagkurangak ken ka, kasamam. Aramida kung nagiti responsibilidad ko ken ka. Anya ti ko naman, no? Kaya't mo ti tumulong iti negosyo tayo? Wala din ko. No idi pa'y ko mga inaramid ko na ito'y. Nagsayaat ko matibiyag ko ita. Naganuti sinayang ko nga oras. Pasiya barkada kan bisyo tininintunar ko. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti bidot mo, manong. San pa yan naladaw ti amin? Kat sigurado ang maragsakan ni Janice no sa di naman taayan na ita. Gapot na nagbalbaliw kan. Kan aramidam matan ta responsibilidad mo iti anak yo. Anthony, agyaman ako na ikan ka. Gaputa impatag mo ti anak ko. Inaramid mo ti responsibilidad. Asyak kumati akin aramid. Saan mo abinaybayan ni Fatima? Nga oran no ano nagtibana ka saan ta nagkinaawatan. Sir Roman, makitakat naragsak kayo ita. Gapo ka day ta nagbalbaliwan ni Sir Victor? Wen, Doray, kamaudyanan na, pinatgan matlangan ti Diyos, ti kanayon ko nga ikarkararag. Ay na, una yan ang nagragsak kumamot day di Doña Esmeralda. Gaputa ka maudyanan na, nagbalbaliwan ni Sir Victor. Awanan ti parikot yu kuana, sir. Katno bilang taalaan na kun ti Diyos, nakasagana ako na no dumtang day ta apanawen. Gaputa na saya aten ti biyag dagiti anak ko. Ken amok, asaan da abay-bayan ti tunggal maysa. Talaga amat nga adadi muras ti negosyo tayo, manong Victor. Manipod timulong ka iti panangimaton dito furniture shop. Ad-adda nga imado dagiti customer tayo. Siyempre nalaingak ang makipulapol ka nagiti customer ko naman. Kayat na talaga ti gwapo ang makisangsango ka na kwada. Adday ta ka manen manong.
Impakat mo manan ti kinalastog mo. Ang amo manong, talaga maragsakan para kan ka. Gaputadak kelen ti nagbaliwam. Makunak ita, anagasa ti agbalinto nga asawam. Awanen planok ang mga asawa, ading ko. Ha? Ipamaysaklangan ti atensyon ko iti anak ko. Sika nga saan ka kadi ang mga asawa? Awan pa'y nobyak manong. Ken sanak pa nakasagana iti dayta abanag. Ang dumteng tulat ta, ti babae para kanyak. Wenmet ngamin, Anthony Iho, mga sawa kan, iti kasta, makitak pa iti agbalin nga apukok kan ka. Ah? Unay kayo lakit din aya papa. Awan pa'y nga rod ti maasawa, jak pa'y nasapulan ti babae para kanyak. Kasano nga na makasapol iti babaya para ken ko anak at napasig mo't a negosyo tin into na rin na papa. Nagsao di adda ka ayan-ayat na. At least, oray awan nasawak. Adda anak ko apang ipapaayak iti atensyon ko. Sika ngay. Sana bale, no naragsak kayo nga aglaklakay abaro, ayos lang. Tinapatag kat sanyo abaybay ang titunggal maysa, anak ko. Ang amno bilang tadda ti dumteng nga para kada kayo, di yun paluspusan pa'y. Gapu ta mga no agbabawi kayo iti udi na. Agsubli ako ni Jay America inton maminsan nga aldaw in San Victor, in San Anthony. Imayak lang dito'y mansyon yun. Tapno agpakadak pada kayo. Alakit, aganad ka nga ro, iti pa nag-flight mo, insan. Ket inton sumaron nung agbakasyon ka dito'y Pilipinas, itugot mo to tinobyom. Iti kasta, maam-am mo mimet. Wan kinapudno na. Kaya't nalaunay ti agbakasyon dito'y. Iso na lang takanayo na busy. Iso nga inton sumaruno laangan tiyo umay na. Tita Mira, saan mo to naliplipatan ti chocolate? Asagot mo kanyak, Agpasugnudak no awan chocolate. Wan ka di Fatima. Saan ko aliplipatan ti chocolate mo? Saan laday ta? Ado pa iti isagot kuntukan ka. Umadanigaya man ti kasangay ni Fatima. Anya nga iti plano yo, Victor Barok. Pagsalitaan may pailata ka ni Antonina na prima. Masapol nga da kayon tumod iti kasangay ni Fatima. Iti kasta, kumpleto tayo. Ay, uwan mo't saan ang mabalay na saan ka umatendar iti kasangay ti apukok. Nana, kaya't ko tagti daw iti pamakawan ka na kayo. Gapo ka nagti nagkurangak iti daydo Janice. Pakawanandak no binaybay ak ti anak yo. Lipatan tayon tinapalabas, Barok. Tinapatag ita kat naamiris mo dagiti amin ang nagbiddutam. Kan saan laday ta? Iparparik namon kan ni Fatima ti pamatag ti maysa nga ama. Wanya duray, nagatang yu ka din dagiti kasapulan para iti kasangay ni Fatima. Saan pa, sir? Or-orayak lang amin ni Manong Elmo. Iti kasta at dakadwak arumwar. Sige nga, Rod. Da Victor kan Anthony. Nagidandamot arimwar anapan gimatang kadagiti may sagana amakan. Wen, sir. Nagalisto talaga ti panaglabas ti panawen. Kasla kaano laang idi maladagan ni Fatima. Ita, sangapulon ti tawen na. Huwin nga, Rod. Kat pagyaman ako unay, gapo tadi makkel na saya at ti apukok. Uray no saan na anarik na ti maadaan ni Tina. At datayo met amang ipatpatag kanukwana. Oh, Manong, adda tayon dito yung sementeryo. Isagot ko ka ni Janice na iti sabong nga awit ko. Manong, Janice, adto iti sabong para ken ka.
Pakawanan na kuma kada iti nagkurkurangakan ka. Kada kayo iti anak ta. Ikarik, jak to pulos baybay-an ti anak ta. Agyaman ak unay, gaputa ini kanak iti pakalaglag ipakken ka. Oray siyak, Janice. Agyaman akmet. Gaputa dimteng kayo kini Fatima kada kami. Oray no saan ko apudpud no nga anak ti anak yo kini Manong Victor. Ipateg, kan ay wanak latta. Aging ga iti panagdakkel na. Naragsa ka pa nagkasangay mo, Fatima Apok. At to iti regalo ken ka. Thank you, Lolo. Happy birthday, iha. At to'y matirigalok. Sapay ko man magustom ti sagot ko kin ka, anak. Thank you, Daddy. Nakaragragsakag. Gaputaan ta kayo amin ita ang kasangay ko. Siyempre, gaputa kayat mi anaragsak ti kasangay mo. Iswa talaga akumpleto kami. Thank you, Daddy Anthony. Pudno day tapok. Kan saan laada kami ti sangailim. Madamdamalaang, sumangpet tumet dagiti kakabsat day di mami. Kitaan ni Fatima, Manong. Nakaragragsak ka makiaya ay ayam kadagiti kakasinsin na. Juan nga ron, kasla sana mabombanog. Talaga akasta ti ubing. Sigurado ano malpas ti panagayayam da. Maimas nanton ti maturog. Daytoyan ti kararagsakan na kasangay ni Fatima. Gapota kumpleto tayo. Kang runaan na, mariknanan ti pamateg ti maysa nga ama, manipod kan ka. Ket pagyaman ako, Nay. Gaputa sana gimura kanyak ti anak ko. Saan pa yan naladaw ti amin? Tapno ilintag ko iti bindot ko. Tulungan na kumaadin ko. Kaya't ko ti agbalin ano saya at nga ama ni Fatima. Wen, Manong. Adda kami lang dito'y kini Papa. Para kada kayo kini Fatima. Kaya't aramidan tayo ti amin. Tapno maaddaan itinapintas amasakbayan ti anak mo.